Chongbari bo paikha, Baba Goria mwtaino bo mwtai barokha. Bisi burum burum srisiti laibuma rwkjak Tiprasarokni kotor mwtai Baba Goriano. Hohom dodonni bisingtwi mwtai barokjago, khulumlaio, satrai soklaio. Taklaibo haino hai tangsalni simi chengkha Jamatia hodarokni hari buisu rwksawi Baba Goria mwtai khulumung. Laithanai bisini hai khe taklai bisi tangsalni simi Gomoti Hangkor Killa Pitra kami amchaio chengsawi rwjakha Baba Goria mwtai khulumung. Swkangni simi jetwi khe Baba Goriano mwtai barokjago, satrai sokjago, obo hai kheno wa swrwgwi Baba Goria mwtai khulumkha, satrai soklaikha. Tok, thakkhum, pharuk rwtharlaiwi Baba Goriano mwtai baroklaikha. Wano Baba Goria chongwi, wano khumtrang kanriwi khum kwthar bai khulumlaio, satrai soklaio. Logio Jamatia hodarokni kirton mwsamung bo tongo. Baba Goriano lobwi mwsalaio, tongthoklaio tei jotoni nok nukhungo kaham tongbainani, jotoni nok nukhung hamsanani bagwi surilaio. Baba Goriano mwtai khulumung salsni romwi khlaijaknai. দিন পরে আমাদের সমাপ্ত হবে। মূলত এই পূজাটার আজ উদ্দেশ্যটা কি? এই পূজাতে উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের যেটা জমাতিয়া সম্প্রদায়ের আমাদের কৃষ্টি সংস্কৃতি, পরম্পরায়, প্রথা এগুলি মেনে, চিরাচরিত প্রথাতে আমরা পূজা করে থাকি। পাঠ করে আসতেছি এবং আমাদের সবাই মঙ্গল কামনার জন্য আমরা এটা, বাবা গড়িয়া, স্পেশালি বাবা গড়িয়াকে নিয়ে আমরা জমাতিয়া সমাজ গঠিত হয়, কিন্তু সবারই দেশের মঙ্গল কামনার জন্য আমরা এই পূজা করে থাকি সবাই মিলে। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।